poszukiwaniu tego dźwięku, źródła tego dźwięku, zdjąłem pokrywę rozrządu i zauważyłem taki luz na pompie wody. Pasek jest, z tej strony jest luźno. Wygląda, jakby właśnie schodził na tym kole. Zsuwa go tak na bok. W okolicy napinacza jest ciasno z każdej strony. Czy to normalny luz? Czy popierdolony? Rozrząd ma 4000 km przebiegu.